Anṣuf yes-kent ɣer srid akini amezwaru n wass akini 16 yunyu 2021. Aql-i akken kun weḥdeɣ deg ubrid-iw ɣer taddart-iw. Taddart a Si Ḥend Waɛli, anda ara wen-d-xedmeɣ des directs, reportage, ad neḥku ɣef yiqdimen, wid ɣ-yeǧǧan, d wayen i ɣ-yettrajun. Ad rzuɣ ar dinna, ad nẓur acḥal ay ur ruḥeɣ ara. Aql-i ad uɣaleɣ ɣer dinna, ma tebɣam. Iniwet-d di ttiɛad, leǧwayeh 10, 9, 10, ad xedmeɣ srid dinna. Mazal akkagi tura, imi ara naẓ ar zdat, aql-aɣ i Lwad Ɛisi akkagi tura i d-ffɣeɣ dakini di temdint n Tizi Wezzu. Donc, aql-i di Lwad Ɛisi. Voilà. Aql-aɣ en super forme. Lḥemdullah. Neḍmeɛ ad nexdem, ad d-twalim tamurt-nneɣ, ad syiɣ ad d-fkeɣ de bonnes images, de belles images. Wa d-neḥku, wwiɣ-d yid-i la presse, ad wen-id-xedmeɣ la revue de presse. Attah la presse dakini. Attah les journaux n wass-akini. Le Buteur, Compétition. Voilà. Attah. Attah, la Vaille prépare un coup. Le Coton Sport menace de déclarer forfait. Coton Sport menace de déclarer forfait. Voilà, ad d-nawi wakini mbeɛd akkit, mačči tura. Tura ad qelɛeɣ, ay axaṭer teẓram, aql-i yiwet la zone, atan tettwalim tamacint tettɣawal. Voilà, attan tɛedda tmacint. Donc, ma yella ilaq ad tɣiwleḍ. Dakni aql-aɣ dans une zone, ilaq ad tɣiwleḍ. Acuɣef? Axaṭer à tout moment, nezmer ad yettwaɣleq ubrid. Les protestations, ayen ttilint akkagi. Yeswaɛ tal tayeḍ ad tenqlab ddeɛwa dakini, ad yeɣleq ubrid-nneɣ. Donc, ad newwet ad nɛeddi. Tanemmirt-nwen, ar umbeɛd, ad nemlil mbeɛd, ma yebɣa Rebbi. Voilà. Aql-aɣ deg ubrid ɣer Buzgan. Tanemmirt-nwen.